Lepo lak olo. Face halot sitame saprek tet lo. Welcome to my channel. Kadokave aphan sitame neli channel ahin pen puthot kardom pipajir-iklo. Pini ako nanglitum aphan neli video akimi vanthuji, lasi la koson ma nanglitum nanglangdunbom tha. Non nelitum dambomlo, nelitum kedamji lake West Karbi Anglong, lasi rong an kedamji. So hala kosonson ma nanglitum aphan paklangponbompo, nelitum a-journey pen kopi pisi klempon ma paklangponbompo. So kecheng pen kejut kadokave sitame ningding pen nangkelangji aphansi choningriponlo. Pini abangke Dokmoka anatthu pensi kevang, la abangke non four lane atovar lo. Vangbom vangbom pen isi ahormu theklonglok ning arongpiklo, lapu tovar along la green green laso anet nanglitum theklongji, ladak thengpi arong pini ne ke-e do. Amatsi ning arongpik ma nanglitum aphan sitame paklangponlo. Tovar suding sitame lason do. Hello guys, kevang ajir dingpiklo, padap penlo, amat kevor along dopik mat kelaklo, hem lelelang, non ta ton to chet mat kevor lang hem asor abangke, si inghongbomlo neli abangke, lada si an sitame chopo non, kano, tupo sitame an cholonglelang, si kangchir ta kangchirlo, si non inghongbomlang, lasi nanglitum sitame nanglangdunbom tha, pini a-journey kosonson ma. La vangbomlo. Hello everyone, non abangke Howraghat pen vang-et pen an cho-etlo, finally an bang cho-et pen asap jakong bang chet asonlo. Si non abangke hem asor abang office along kevor lang, lada si hem lepo lak olo. Face halot sitame saprek chetlo jo. Hala tangdet si rong palepo si paklangponbompo nanglitum. Hem kelepo, lasi lele prang dambom dambom pen lasi sitame kejunpon. Rong along kevang lason ok kiri ketheklong ning karong kaprek si nanglitum aphan sitame paklangponji pusi mathaponlo. Non si alang kevarlok lang theponlo, adha nat abangke, and pen adha nat abangke riponbomlo. Si paklangponpo nanglitum aphan sitame. Personally, lason ok kiri ta ho ason ja ning hangpik sitame pini biya dokok amatsi sundundelo, si paklangponpo, hala te sopi atum sitame, turbong atum sitame sunponlo non, paklangponpo. Ok borok long-etlo de, yo. Tachak. Longlo ma? Wah. Longthek o di. Patumi abangke hem nangkele ajo amatsi neli video pipon thekthedetlo, non abangke hem nangle-etlo, netum rong kevang athe lake biya do, dak pastor asopi, lasi non chesik laplo, ready laplo, pini neli ke-enpon lake royal blue a-dress si enponlo, lasi non abangke chesik laplo, ready laplo, lapen puta ready laplo jo, nanghongdinglo, lasi non abangke kebarpo, so nanglitum aphan sitame paklangponbompo, padap kethur pen ok kiri, ok kisi adim dunlo, ladet pen non abangke vangdet pen langchungle pen biya aphan kebar thupo pulo. Atumi abangke neli video pipon thekthedetlo, pipon ma pulote netum nangkele ajolo amatsi pipon thekthedetlo, si non abangke ready laplo, biya aphan kebarpo pulo. So guys, nanglitum sitame nanglangdunbom tha. Non abangke biya adim nangle-etlo, netum dambomlo kadokave sitame. Charjali. Bible apot porhi pen, anparke angdisi atum chardom pen, manting kachipi kachipajir akam. Tangte ha ngono melo tang, leta so ba kachingvai. Pinangpo bang lo leta din ke chokpo tang, pinang melo tang. Ke non abang hem dampo, laso apotsi dak biri along, netum abiri along, hipi kumbong do. Lapu abang sojona do, sojona ta thumponlo. Anke non abang ke la hipi kumbong. Pune pine he, pisokran pune pine lasi non. La non netum kevebom lake, netum abiri aphrang neli kepaklang adim kove adim helo. Biya jut-et pen sop ta hem kedamji pulo. Laso aphrang anuttin ta hem keponji aphan jo hipi kumbong. Ajat atum hipi kumbong pu, ajat atum abang hipi sokran. Nanglitum koson tong pu ne, sitame netum abang ke hipi kumbong pusi besi pu. Ne abang ke lasi liklo, lapen lapu nat abang sojona sitame ponji pu, sojona sitame aro tengponbomlo. Hi, Mir. Hi. Choilo nang ke? Sojona karbak ma? Lapu nang lang tho. Osonjon kevai di. Osonjon kevai. Lak olo ma sarkle. And last la gutei han pon lapen non abang ke padap keri dam a-ok sitame kachethaklo Diphu kevanji aphan.